Yeffeɣ-d programme temliliyin ara d-yilin akka zdat-neɣ, la 12e journée de la Ligue 1, anda ad urarent azekka Mustɣanem ad turar l'USMA, Paradou ad turar d Lbeyyeḍ, sigini ass n 20 novembre, Paradou akked Lbeyyeḍ, Wehran akked Sṭif diɣenni ass n 20 novembre akini, ass n 21 Aqbu ad d-terzu ɣur-s Cclef, Xencla ass n 22 ad d-terzu ɣur-s Ṣawra. Les matchs n la JSK akked Rwisat, Muludya n Rwisat, akked diɣenni Ben Ɛeknun d CRB, Lmuludya n Lezzayer akked Silsi, tikini, bien sûr, ttwawexxrent ayama d ass n 13 janvier ar urarent. I tura xedmen-asen i lweqt ar urarent. Donc, timlilit i d-itteddun gar la JSK akked Rwisat, ad tt-uraren ass n 13 janvier, c'est-à-dire ad iɛeddi ccher d nnefṣ. Voilà, yeffeɣ-d le programme akini, donc, nenna-yas ad wen-t-id-nawi akkagi. Ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ s ttawil, winnat, s ttawil, non, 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 ẓriɣ ara. Surfet-iyi, ma zemreɣ, pourquoi pas, pourquoi pas, ata le programme. Donc, akka tettwalim dakini. Voilà, atan le programme ihi, amek ara d-yili, donc le 17 novembre, Mustɣanem akked l'USMA, Paradou akked Lbeyyeḍ, le 20. Le 20 dima, Wehran akked Sṭif. Wehran akked Sṭif. Anta nniḍen umbeɛd, Aqbu ad d-terzu ɣur-s Cclef, le 21. Le 22, Xencla ad d-terzu ɣur-s Ṣawra. Ma d timliliyin tineggura, tlata tineggura, akka wen-id-nniɣ, donc, la JSK ad d-terzu ɣur-s Rwisat le 13 janvier, donc c'est reporté. Ben Ɛeknun ad d-terzu ɣur-s Belouizdad, le 13 janvier. Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ɣur-s CSC le 13 janvier. Voilà, donc, le programme, amek i d-yeffeɣ sɣur la Ligue de football professionnel. Nettkemmil.